Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хицауады радон рабадт цы фарстытӕ хаст ӕрцыд боны фӕткмӕ? Мобилон сайт саразын куыд фӕахъаз уыдзӕн цӕрджытӕн ӕфснайӕн банчы проект. Йӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыст. Гӕбӕраты Алим Уӕрӕсейы первенствойы боксӕй рамбылдта сызгъӕрин майдан. Куыд ӕххӕст ӕрцыд азы фыццаг кварталы паддзахадон бюджет, республикӕйы бӕрӕггӕнӕнты электронон базӕ саразын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытӕ хаст ӕрцыдысты хицауады рабадты боны фӕткмӕ. Афтӕ ма Итраписы хъӕуы цӕрӕгӕн йӕ исад кӕй басыгъд, уый тыххӕй хицауады фӕсауӕрцон фондӕй рахицӕн ӕрцыд 100 000 сомы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Рабадты рӕстӕджы финансты министр Тадтаты Дзамболат хыгъд радта ацы азы фыццаг кварталы паддзахадон бюджет куыд сыххӕст, уый тыххӕй. На текущее время по доходам исполнение произошло в размере 1 миллиард 439 миллионов 180 тысяч рублей или 16,2 бюджетных назначений. По расходам 1 миллиард 222 миллиона рублей 600 тысяч рублей, 600, 600 рублей или 13% бюджетных назначений. Уымӕй уӕлдай ма хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты тӕрхондонон приставты службӕ ӕмӕ юстицийы министрады ӕфхӕрд ӕххӕст кӕнӕн управленийы службӕгӕнджытӕн пенситӕ, компенсацитӕ ӕмӕ пособитӕ снысан кӕныны нысанӕн сӕ куысты азтӕ банымайыны уагӕвӕрды проектмӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ фыст цӕудзысты ӕрмӕст кармӕ гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ дӕр. Уыдон нымӕцы куыстӕй хисӕрмагонд фӕндонмӕ гӕсгӕ ссӕрибар кӕныны рӕстӕджы дӕр. В этой связи необходимо внесение изменений в постановление правительства о порядке исчисления выслуги лет соответствующие. Данные изменения не потребуют дополнительных расходов из госбюджета и будут способствовать выравниванию статуса сотрудников службы судебных приставов и других силовых структур. Хицауады рабадты сфидаргонд ӕрцыд сӕйраг социалон-демографон къордтӕн ацы азы фыццаг кварталы цӕрынӕн иууыл къаддӕрӕй цас хъӕуы, уыцы нымӕц. Составила она 17 249 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения. Это трудоспособное население 18 463 рубля, пенсионеры 14 032 рубля, дети 18 210 рублей. Справочно по четвертому кварталу 2023 года величина прожиточного минимума составила 16 715 рублей, в том числе по социально-демографическим группам населения трудоспособное население 17 879 рублей, пенсионеры 13 580 рублей, дети 17 708 рублей. Рост величины прожиточного минимума душу населения с четвертого квартала по первый квартал 2024 года составил 3,2%. Рабадты ист ӕрцыд хъалонфидджыты иумиаг паддзахадон реестр сфидар кӕныны уагӕвӕрд дӕр. Финансты министры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы уагӕвӕрд райсын фадат ратдзӕн республикӕйы бӕрӕггӕнӕнты электронон базӕ саразынӕн, кӕцы информаци уыдзӕн хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл комитеты хыгъды чи лӕууы, уыцы организацитӕ ӕмӕ физикон гоймӕгты тыххӕй. Данные по налогоплательщику, которые поступают в комитет, в том числе о его недвижимости, транспортных средствах, о выданных ему лицензиях, дате предоставления в комитет документации, отчетность. Финансон ӕххуыс бакӕныны нысанӕн хицауады уӕнгтӕ ӕркастысты спутникон ифтонгад самал ӕмӕ сцалцӕг кӕныны нысанӕн паддзахадон унитарон куыстуат, республикон телерадиохызӕгтӕ, милуан сомы онг фӕрӕзтӕ рахицӕн кӕныны фарстмӕ. Афтӕ ма хицауады фӕсауӕрцон фондӕй рахицӕн ӕрцыд 100 000 сомы Итраписы хъӕуы цӕрӕгӕн баххуыс кӕныны тыххӕй, кӕцыйӕн зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн басыгъд йӕ исад. Четкъуты Регина, Плиты Яна, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Фиддонтӕ ӕмӕ хицӕн лӕггӕдтӕ онлайн фидын, уый нысанӕн ӕфснайӕн банк фӕнд кӕны мобилон сайт саразын. Проект сыххӕст кӕныныл ныртӕккӕ кусынц сӕрмагонд специалисттӕ. Ахӕм сайт саразыны хъуыддаг куыд фӕахъаз уыдзӕн цӕрджытӕн, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Нӕ республикӕйы Ӕфснайӕн банк фӕнд кӕны азы фӕудмӕ кредиттӕ, коммуналон лӕггӕдтӕ, паддзахадон пошлинӕтӕ, ивартӕ, цӕрӕн-коммуналон лӕггӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ онлайн фидыны нысанӕн мобилон сайт саразын. Данная работа предполагает двухэтапность, то есть на первом этапе будет реализовано создание сайта с личными кабинетами. То есть наш клиент могут зайти на сайт и в личных кабинетах провести регистрацию свою, что это предполагает внесение своих персональных данных, и потом им необходимо будет с документом, удостоверяющим личность, явиться в любое отделение нашего банка для того, чтобы сотрудники банка провели верификацию, то есть определили подлинность клиента, идентифицировали его. Проект сыххӕст кӕныныл кусынц Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны IT-специалисттӕ. Гом акционерон ӕхсӕнад Акционерон ӕфснайӕн банкы директор Бекъойты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бакӕнын хъӕуы стыр куыст, кӕцы домы бирӕ финансон хӕрдзтӕ, фӕлӕ мобилон сайт скусын кӕныны фӕстӕ лӕггӕдтӕ фидын уыдзӕн бирӕ ӕнцондӕр. Для того, чтобы происходили оплаты, необходимо счет в нашем банке. Карта – это тоже является счет, привязанный к пластиковой карте. В данный момент, прямо сейчас будут к нашей услуге подключены все лица, которые получают пенсию, потому что здесь у них есть расчетные счета. Дальше во второй этап мы планируем провести интеграцию с нашими партнерами, с Национальным банком, чтобы карты Национального банка тоже поддерживали данную функцию. Мобилон сайтыл цӕрджытӕн фадат уыдзӕн сӕхи сӕрмагонд хыгъдмӕ бахизын, уый фӕрцы уымӕн йӕ бон уыдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ бафидын. Практически все платежи станут доступны. Второй этап – это мобильное приложение, это более быстро, это более удобно. И это уже мы будем реализовывать вторым этапом. Хуссар Ирыстоны Ӕфснайӕн банчы мобилон сайт ныридӕгӕн кӕнынц фӕлваргӕ. Бекъойты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ дарддӕр та скусдзӕн ӕндӕр уӕлӕмхас мобилон лӕггад дӕр. Банчы ма фӕнд кӕнынц пластикон картӕтӕ рауадзын дӕр. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Фӕндзай ахуырдзауӕй фылдӕр хайад райстой республикон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты фестиваль-конкурсы. Уыдон сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой музыкӕйы хицӕн фӕдыздӕхӕнты. Уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты дипломтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Музыкӕйы бӕрӕгбон хорз тӕлмӕнтӕ ныуагъта ӕрӕмбырдуӕвджытыл се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны ӕхсӕзӕм ӕмӕ ӕвддӕсӕм майы уагъд ӕрцыд Ӕлборты Феликсы номыл республикон сывӕллӕтты ӕмӕ ӕвзӕнгты ӕхсӕн фестиваль, конкурс ӕмӕ дзы хайад райстой сывӕллӕтты музыкалон скъолаты ӕмӕ музыкалон ахуыргӕнӕндоны ахуыргӕнинӕгтӕ, республикон, регионалон, ӕппӕтуӕрӕсейон ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон фестивальты ӕмӕ конкурсты лауреаттӕ ӕмӕ дипломанттӕ. Фестивалы хайадисджытӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдыстой фортепиано, вокал, тӕнон ӕмӕ адӕмон инструменттӕ, аккордеон, фӕндыр, адӕмон инструментты ансамбльтӕ, афтӕ ма дуэтты, триоты ӕмӕ квартетты номинациты дӕр. Конкурсы хайад райстой нӕ республикӕйы музыкалон скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕ ӕдыппӕтӕй фӕндзайӕ фылдӕр. Уыдонӕй дыууын фондз хорзӕхджын ӕрцыдысты хицӕн номинациты фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг къӕпхӕнты дипломтӕй. Конкурсы уӕлахиздзауыл нымад ӕрцыд Битеты Павелы номыл дыккӕгӕм музыкалон скъолайы гуымсӕгтыл цӕгъдджыты ансамбль, кӕцыйӕн йӕ къухдариуӕггӕнӕг у Дудайты Къоста. Ӕмӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Гран-при ӕмӕ ӕхцайы премийӕ. Гран-при в номинации «Народные инструменты» награждается ансамбль доулистов детской музыкальной школы номер 2 имени Павла Петива. Это небольшая поддержка этому замечательному коллективу от президента. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада бузныджы ныхӕстӕ загъта конкурсы хайадисджытӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн сӕ ӕнтысты тыххӕй. Удачи всем, всем участникам, всем лауреатам. Те, кто даже сегодня не получили дипломы, они все молодцы. Учителям терпения в работе с детьми нашими талантливыми. И я надеюсь, что новый учебный год будет для нас всех более плодотворным, более успешным и более результативным. Министр уӕлдай банысан кодта музыкалон скъола Бонвӕрнон ӕмӕ Ленингоры поселочы музыкалон скъолайы хъомылгӕнинӕгты цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта ацы музыкалон ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕн. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани Ир, информацион рауагъд Абон. Спортивон алыгъд Уӕлахизы боны цытӕн сорганизаци кодтой фыццӕгӕм скъолайы къухдариуӕгад ахуырдзаутимӕ иумӕ. Банысан ӕрцыд ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад. Уыдон ӕрмӕст ӕнӕниздзинадӕн нӕ ахъаз кӕнынц, фӕлӕ ма рӕзгӕ фӕлтӕры цайдагъ кӕнынц спортыл. Фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы къухдариуӕгад педколлектив сӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ сорганизаци кодтой спортивон алыгъд. Скъолайы директор Гобозты Русудан куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерыстӕ уагъдхъом ӕрцыдаиккой Уӕлахизы боны, фӕлӕ сӕ боныгъӕд бахъыгдардта. Молодец, Арсен сказал, давай, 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 давай. Лӕппутӕ ӕмӕ чызджыты хсӕн фыццаг, дыккаг ӕмӕ ӕртыккаг бынӕттӕ чи бацахста, уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты грамотатӕ ӕмӕ кубоктӕй. Чызджыты хсӕн ӕртыккаг бынат бацахста Лалыты Стелла, дыккаг Плиты Дина ӕмӕ фыццаг бынат та Козаты Анна. Лӕппуты хсӕн та ӕртыккаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд Аджиты Владиславӕн, дыккаг Хъӕцмӕзты Ацӕмӕзӕн ӕмӕ уӕлахиздзау та ссис Цгъойты Арсен. Аджиев Владислав, ученик восьмого класса, третье место. Поздравляю, дорогой. Цгоев Арсен, восьмой А класс, первое место. Чемпионы во всем чемпионы. Да, я Пусть каждый знает, что даже вот этот маленький забег, который он сегодня выполнил, он этим самим отдал дан памяти тем людям, которые принесли нам вот это светлое будущее. Я каждому желаю, чтобы на планете был мир, чтобы были только белые голуби и никакие бомбы не скидывали. Пусть будет мир во всем мире. Ура! Призон бынӕттӕ чи бацахста, уыдон банысан кодтой ахӕм спортивон ерысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгдзинад. Уыдон адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл ӕндавынц ӕвӕрццагӕй. Ацы ерысты райстон хайад, уый тыххӕй мӕ тынг цымыдисон вӕййын байдайы. Мӕ рамбылдтон ӕртыккаг бынат. Нӕ мӕ нӕ фӕндыдис лижын мӕ къӕхтӕ рыстысты, фӕлӕ алижын просто для удовольствия для себя алижын. Просто забег. Мӕ второй мӕ фыццаг фӕласты. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мӕ Арсен куыд загъта, кӕй фехъуыста, цӕмӕйджы общество скӕна. Уӕд я тоже решила и выбрала среди девочек первое место. Ерысты организатортӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ нывӕзты ис алыхуызон спортивон ерыстӕ уадзын, афтӕмӕй кӕстӕр фӕлтӕрӕн спорт уарзын кӕнын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл ӕфтауын. Оттаты Алена Гасситы Арсен Ӕрсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Ӕрыздӕхт нӕм сызгъӕрин майданимӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг спортсмен Гӕбӕраты Алим Уӕрӕсейы первенствойы боксӕй бацахста фыццаг бынат. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ерыстӕм уый йӕхи рагӕй цӕттӕ кодта ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр бакодта. Мах дӕр ын арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕимӕ. Не мбӕстаг ӕвзонг боксер сызгъӕрин майдан рамбылдта боксӕй Уӕрӕсейы первенствойы. 11 майӕ 11 маймӕ Чеховы уагъд цыдысты ерыстӕ боксӕй ӕмӕ сӕ хайад райстой Уӕрӕсейы иууыл хуыздӕр спортсментӕ. Уыдон нымӕцы дыууӕ нӕ республикӕйӕ. Уыдонӕй сӕ иу Гӕбӕраты Алим бацахста фыццаг бынат. Уый йӕ тыхтӕ фӕлвӕрдта 34 азы кӕуыл цӕуы, цы ӕвзонг спортсменты хсӕн иууыл уӕззаудӕр 90 килограммы уӕзы категорийы. Спортсмен йӕхӕдӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ерыстӕм йӕхи цӕттӕ кодта бирӕ рӕстӕг. Ӕз фӕдӕн цыппар хылмӕ, цыппар дӕр рамбылдтон. Полуфинални хыл кодтон Краснодарский крайӕ лӕппуимӕ ма финални хыл та уыдис Хакасия. Зындӕр мын уыди полуфинални хыл. Стӕй мын финалы уыди ӕнцондӕр. Ӕз победӕн фӕнды посвятить кӕнын мӕ покойный тренерӕн Тедеты Александрӕн. Ерысты хайад райстой фӕндзай спортсменӕй фылдӕр, кӕцытӕ уыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн регионтӕй. Тохтӕм ӕвзонг боксертӕ сӕхи цӕттӕ кодтой бӕстонӕй сӕ ныхмӕлӕуджыты физикон цӕттӕдзинад ӕмӕ сӕ арӕхстдзинад развӕлгъау хынцгӕйӕ ӕмӕ тренировкӕ кодтой фӕтыхджындӕргонд режимы, банысан кодта тренер Коцты Вадим. Дыууӕ спортсмен акодтон Габараев Алим, Джиоев Дмитрий. Габараев Алим шыппар хыл ауагъта, дзӕбӕх хылтӕ ауагъта. Фыццаг хыл ын самизен уыди, нӕ соперникӕ нӕ зыдтам, цы хуызон стиль бокс акӕны, куыд кусы. Психологически йӕм басӕттӕ кодтам, дзӕбӕх хыл ауагътам, фыццаг хыл рамбылдтам ма иннӕ соперникты уже зыдтам, ма сӕм нӕхӕдӕг психологически сӕттӕ кодтам, тактикӕтӕ сӕвӕрдтам, ма рамбылдтам. Дзӕбӕх финалный бой нын дзӕбӕх рацыди, дзӕбӕх райгондӕй баззадыстӕм. Джиоев Дмитрий иу хыл фӕци, иу хыл рамбылдта ӕмӕ дыккаг хыл, хъыгагӕн, фембылди. Вулаг Победейы уыдис, стремиться кодта хъуыды кӕнынмӕ, иннӕ хатт йӕхи хуыздӕр равдисдзӕн. Йӕ къухты стыр ӕнтыст кӕй бафтыд, уый фӕстиуӕгӕн Гӕбӕраты Алим ныр хайад исдзӕн Европӕйы первенствойы, кӕцы уагъд цӕудзӕн Сербийы. Ацы ерысты дӕр Алим архайдзӕн иууыл уӕззаудӕр уӕзы. Тренер банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис, ам дӕр та Алимӕн йӕ къухы хорз ӕнтыст кӕй бафтдзӕн, уымӕй. Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Паддзахадон телерадиокомпани Иры комкоммӕ эфиры абон изӕры фараст сахатыл райдайдзысты нӕ республикӕйы парламенты депутаттӕм кандидатты ӕвзӕрстыты агъоммӕйы дебаттӕ. Нырма уал дебатты хайад исдзысты политикон партитӕ. Сӕ фыццаг темӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы царды парламентӕн цы бынат ис, уый. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм доныртыккӕгӕм майы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын фондз, ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар, ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын иу, ӕхсӕвы 12 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууын цыппар, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.